martang yang mahita. Ali di bata Jehovah na marabang so di banu gijang na wapor siya hami jala husuba hami di bagasan Kristus Yesus. Ho mana mamasu-masu manudangi pikiran nami dohot ati-ati nami be dina law manangyon hatam. Amen. Horas. Shalom amanginang naniolongan di bagasan Kristus Yesus manang di dia pihamu maringanan ang giat sa luhut na hita di bagasan ay pason. Hata ni di bata nagabitur pug jamita di mingguta ima jenet sian buku rom bidu 10 sada ayat sada 1-2a ditambah ayat 20 sia 1-22 sawanon mahata ni di bata asa hudok ma tung dibolok ke di bata do bangsona daw may ay halak Israel do nangaw pinopar ni si Abraham marga Benjamin datung dibolok ke di bata bangsona naung tinadana hiyan alay dang dipatay di bata akas lihon-lihon na nang pajonay ay najulo daksyuloy di bata hamu gabi dapotan asin ni roa hamu ang gulway hinorhon ni naso manguloy i nasida songoni manasida dang pangaluy nasida sonari ang giat siya-siyan nang nasida musengani hinorhon ni asin ni roha na to hamui ay nunga di pasat di bataro sa luhut na turuhan na sumanguluy asa asyan na muse sa luhut na ido yanggo sahat na amang inang nanilongan di bagasan Kristus Yesus tentu sudedo hita makalomohon asa say di usehot di bata pasu-pasuna tuhita ganuk tik kisaliling mangulu dakyanu bahita manangit ko ni nang petutu toropat do pehita na mga tusi ia pasu-pasui holan na tabuma isarana padaraman naringgan hai pason yan ako na burju jabatan na tibo pangomoan perdalanan na mulus tanpa hambatan prestasi na meningkat tutu maulu hita madok pabuas sak kaparbinotuan si dibatado molo masa dihita persahiton pergumulan si taonon hapuguson harugian dodlan akan asing dang pigahalak ya binege manangyakon pabuas yan pamotoon ni Jehovah do akay HP amanginang siyan akka si taonon siyan akka hamaonon dot parukilon na masa ditong atongan ni ngulutta si ganupari boy doi gabi songodalan ni debata lao patadahod dirina tuhita asahita pe lam tatadda jala taboto dinalaw pa jono ko dirita tu ibana asa dapotan akasilas ni roha boy maatong haruar hita siyan akka permasalahan hidup sudi hita nung terju gabi situ Kristus gabi halak na pinilit ni debata alay itu olo do sipata adong perselisihan manang na masalah ima di bagasan surat Apostel Paulus na tuhalak Rom amang inang nagabi di gobar hoddo disi pabuwa adong kesan na masa do ketigangan antara halak Yahudi dohot halak naso Yahudi golongan halak Kristen Yahudi jujut mempertahankan akan peraturan-peraturan keagamaan Yahudi na tersurat di pada narubi isarana manaringoti makanan haram halal perayaan sabat dan berbagai kewajiban agama lainnya sementara golongan Kristen non Yahudi merasa pabuwa dan adong kewajiban nasida lau mematuhi aka uhum aturan peraturan ni ha Yahudion jala dianggap nasida luhut natahe sude bebas marhaluaw di bagasan Kristus sialani ido amanginang di surat ton Apostel Paulus masurat naon lau mabahin tona asa adong solusi di permasalahan na adong di huria rom hatiyay oleh sebab itulah Rasul Paulus menyampaikan secara panjang lebar pokok-pokok pemberitaannya, yaitu keselamatan hanya oleh kasih karunia Allah dalam Kristus.
manangna songon nadidok ni Martin Luther dengan istilah sola gracia ima haluaon holan ala ni asini rohani debata sabing doi tuhita amang inang marhiti tulpuk jami tahun adong ma 2 poin na lao si pahusor-husorota na parjulu dang tadi kononi debata bangsona dak tadi kononi debata bangsona dabang dainang dimulai do tulpukon marhiti suku-suku dot alus na pasti ima didok tung dibolok kon debata do bangsona dao mai Apostel Paulus pasahatos surat naut tuhuria Rom ia hatiai ruasna ima sian horong ni halak Yahudi dohot naso Yahudi jala isi ni suraton masai apit do tu partikian noai behado debata mamereng menilai bangson na pinilit nai ima Yahudi di pangalahona Hape nuang debata nung nga mabaysa daparan janji na baru di bagasan anak na Tuhan Yesus Kristus. Manang gabi doho ng ma iya halang Yahudi ikon manang nang dibulok ko debata alus na daw. Memang ikon doho do tungtorop halang Yahudi naso manjalo Kristus di nguluna. Jalah bahkan terang-terangan do na sida manjua. Manang dang manjalo taringot tu berita naudi alay nang pesongoni tung takas do di patorang Apostel Paulus nasohea di bata manjua manang meninggal hubang sona ima bangso na pinilit nai dibuktihon Apostel Paulus doi marhite na hubar tu dirina ia ibana sa diri tongdo sa halak Yahudi pinopar ni si Abraham marga Benjamin akka halak Yahudi totong do dihawolongi di bata pamilition na nang akka pasu-pasu ni di bata tong do sahat tu halak Yahudi amana pamiliton na nang akka pasu-pasu nai diguari do bersifat tidak bisa diubah kepedulian dohot pasu-pasu nanaing si pasahaton na bersyarat do ima molo uduk jala madalakon akka na hinalomohon ni debata sialani ido asa didoki dakkea debata mabolok ko bangsona tapatudos mai tu na tersurat di Pesalmen 14 ayat 14 aidang tagamon bolok konon ni Jehovah anggo bangsona manang tadi konon na parjabaran na hitape amang inang akasito Kristus nung nga di Jow hita jala dipilit debata gabi bangsona ubahini ikomanotto kita marpos ni roha dang ditadikon dang dipalok ko debata hita dang dipaluas debata hita tuhamaguan alay tuhangoluad do jala manang ape naro masa dingulut taon hapor siyay ma na adong do dibata manugu hita jala mangaramoti hita ganup tiki di ganup ulaw ta napadua ho na manginang para siroha do debata tu saluhut bangso damang denang nanongan di bagasan Kristus Yesus ala bangso na pinilit do na kinasida ima Yahudi ujung na gabi madabudo sada pemahaman na margoar kesombongan rohani gabi balik do na sida hape laos pikiran dohot pangalaw si songonido naso di halomohot di bata dang jamina ni ay holan na uduk huhut makabiyari tu di bata do asa taruli asini rohani di bata ima haluaw rasa aman dan percaya diri yang berlebihan justru akhirnya membuat bangsa tersebut tidak lagi berupaya untuk menggumuli apa yang sesungguhnya menjadi kehendak Allah. Bahkan lebih jauh lagi, tanpa disadari mereka menjadikan dirinya sebagai penentu keselamatan
Dan oleh karena itu mereka sesungguhnya seakan-akan tidak lagi membutuhkan Allah sang sumber keselamatan. Ini adalah awal malapetaka, merasa mendapatkan keselamatan dari Allah, tetapi ternyata justru tidak mendapatkan sama sekali. Laos tapatudos matuhatan di Yesus amanginang natar surat di Matius 10 ayat 20. Alai la doaka naung perjuluhian gabi perpudi jala perpudihian gabi perjulu toho jala taboto do sude jolma do dihaholongi Tuhani akan aporsia dihasitongan ni Tuhani paluon na do sian hado sauna alai akka na magoari dirina situ Kristus manang halak Kristen hapedang dihaporsiai Yesus Kristus nagabi si paluan na sikop di nguluna ujung na say na hamagoan do jabarna pamilito dohot holong ni Tuhani satu kali dan untuk selamanya nang pe jujutan jolmai say mangulu di bagasan hatakangan alay holong ni Tuhani do tuwaso na totong do paingoton jala manugudugu bangsona asa manad da dirina dia dopan ni Tuhani asa tungtaruli di asini rohani Tuhani dang tor palua jolma dirina sian hadosauna daktar palua holam mangasahon hadirion napi dang boy nang haburjon napi dang boy iya soholan sian asini rohani Tuhani. Jika bangsa Israel manginang diselamatkan karena perbuatan mereka atau karena garis keturunan mereka, maka itu bukan lagi kasih karunia Allah, tetapi itu menjadi arogansi manusia. Sialani ini takas di hati dakon apostel Paulus songon natar surat di Rom 10 sadait panopon alai molo binahin ni asini roha dang be sian parulaun out unangi dang be guaron i asini roha sialani iya manginang totong mahita hamuliateo basa-basa ni dibata asini roha ni dibata na dilihot tu hitabi molo sian hadiriota sabing dang marhatahu kita gabi anak ni dewata gabi na poso ni dibata ay holan asini rohani debata ido napatahu kita gabi marhatawon nunga taruli hita dihaluaun nasiat debata marhiti Tuhan Yesus Kristus dohot asini rohana nama notongi mertua mahita saluhut aka bangso aka jolma na marhapo satu asini roha ni debata na bolon dohot habonaron ni debata perdinggan basai huhut makalungukon makamuletion haluaw ni di bagasan saluhut perdalanan ni ngoluta pos maruhata tu debata marsangap marmulia maibana di bagasan ngoluta ay tu masebelgaro asini rohani debata tu bangsona tu kita saluhutna amin. Muliati mali Tuhan dihatam na nungasar tu hamibi totong maramoti hami ali Tuhan di bagasa perdalanan ngulu namion sa totok kami marguwa ali Tuhan hami nang pinilit mo paki maami ali Tuhan gabi pasu-pasu tu portibion ali Tuhan sa dihobang ngulu nami olat di bagasan guwan ni Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho amin.